Motemotle ke thuso motaunga. Lenaneo ke la Makgulong A Matala. Borra bo leng teng lefatsheng bo ya tshosa. E re kete ke fetise matsediso wa ka ho AKA lelapeng la hae ho ba mo ratanga mmoho le baneng ba hae le ho ba leloko kaofela mmoho motemotle le lelapeng la ye wa neng a tsamaya le yena. Ke tshaba lefu, ke tshaba le letsoho la motho. O kile a bua tafita, a bua mantswe a matla holo, a re ho molemo Jehova ke wela letsohong la hao. O ena le hore ke wele letsohong la motho. A re ho molemo Jehova hore ke wele ka hare ho letsoho la hao. O ena le letsoho la motho. Lenaneo ke la Makgulong A Matala ka jeno ke sonta bekeng wena ya holang ko la ka letsa katlao le mahlonolo o hole o bo hole le wena mme ya fumaneng leseya ngwaneno ha re holele a kontumelle hona jwale ke mabenkeleng e tla ra ke khutla mabenkeleng re kene tabeng tseo ko tshwaretseng tsona. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Moshemane a hlokala sa le monyane a holo le motse 35. Pepi bophelo ke ntwa. Bophelo ke ntwa. Bophelo ke ntwa. Lefu le monyako. Lefu le monyako. Ha o panya o ka tsamaya lefatsheng mona. Ha o bula monyako o ka tsamaya lefatsheng mona. Ha o kwala monyako o ka tsamaya lefatsheng mona. Dula o lokile. Hobane ha o tsebe motsotso. Ha o tsebe le hora. Eo lefu le tlang ho fihla. Lefu le koleng ya kobo. Yo! Ntate Moruti Maine, Afrika Borwa e ya kae? Moruti Maine a ko botse le hodimo hle. A ko phetle Ntate Maine. Naha ye e ya kae? Afrika Borwa e ya kae? Afrika Borwa e potlaketse kae? Afrika Borwa e mathetse kae? Lebelo le le kana la ketso tse bohloko tsa botlokotsebe le isa Afrika Borwa kae? Afrika Borwa o ya kae? Hobane le watle le eme ka pele. Afrika Borwa o ya kae? Hobane le watle le o eme ka pele. Afrika Borwa o tla balehela kae? Le watle le o eme ka pele. Motemotle le motsotsong ona ke ntse ke tshuile. Le hona jwale ke ntse ke thothomela. Le hona jwale ke ntse ke ipotsa dipotso. Hore na Afrika Borwa e ya kae? Afrika Borwa o ya kae? Le watle ke le o le o eme ka pele. Afrika Borwa o potlaketse kae? Afrika Borwa o tla balehela kae? Naha ye e ya kae? Monna o isa Afrika Borwa kae? Letsoho la monna le isa Afrika Borwa kae? Moramaine ke bona lewatle ka lehlakoreng le letona. Ke bona lewatle ka lehlakoreng le letshehadi. Ke bona lewatle ka pele. Ke bona lewatle ka morao. Afrika Borwa o ya kae? Afrika Borwa o batla eng? Afrika Borwa o batla eng? Afrika Borwa o batla eng? Afrika Borwa o shota ka eng? Kgaello e o kae Afrika Borwa?
bothata bo kae Afrika Borwa ka jeno motho e motle metsotsong e ne 18 ka morao hora ya borobonga ho na le palenyana eo ke batlang ho fa yona me ke kopa hore o tla o tsamaye le nna basadi ba thapelo aparang aparo tsa lona le rapele ka matla banna ba thapelo aparang le rapele ka matla aparang le rapele ka matla aparang le rapele ka matla ntate rapella ngwana hao ha tswa monyako mme rapella molekane wa hao ha etswa monyako rapella mora hao ha etswa monyako o mo rapelle rapella ngwanenwa wa hao wa ngwanana ha tswa monyako a ya mosebetsing kapa ya metswalleng la o sa tsebe mo wa yang teng la o sa tsebe mo wa leng teng mo rapelle ka jeno motswalle a ka bitsa moradi wa hao ebe moradi wa hao ha sa khutla ka jeno mora ka tswa ya mosebetsing o bo fumana tlaleo e reng o shwele ha sa tla tsoa ha o sa tla mmona ha o sa tla qoqa le yena mo rapelle ha qala tswa monyako fela o bitse le hodimo ha tshwara monyako o bitse le hodimo ha tshwara handle ya monyako o bitse le hodimo ai butle ke tle ke ye mabenkeleng ngwana mme ho Lesedi FM Makgulong A Matala metsotso e 22 ka morao hora ya borobo mmele wa ka wa tutumela Tshebeletso e ratwang Lesedi FM bekeng e shweleng ho no ho bolailwe moshimane ya bapalang bolo ya le modile 19 shwele jwalo ke thipa ha re tsoa maobane re tsoa ka tse bohloko re sebini se tsebahalang le modimo 35 ha saliyo ho tla sala mmino wa hae ho tla sala ditshwantsho tsa hae di-televisioneng ho tla sala ditshwantsho tsa hae ho marangrang ha saliyo o robetse boroko ba o qetela ke kulo le waneng a tsamaya le yena ha saliyo robetse boroko ba o qetela ke kulo o sa tla fumana nomoro e ntjha nomoro a kileng a phela ho yona ha sa tla phela ho yona hape o sa tla fumana le lebitso le letjha mofu ke o bona motho motle ha ntso ya kwana le kwana o pota ha mo lapeng pine na ntsere le hodimo le lokile le fatshe lona le jwang Afrika Borwa hantle o hloka eng ho shota eng khaelo o kae Afrika Borwa ho etsahetse eng metsotso e 20 e supileng pele ho hora ya 10 le nnaneo ke la Makgulong A Matala letsatsi ke Sontaha.
ke a o kopa momamedi e ba le nna ka jeno ke kopa ho ya le wena tabeng ena tsatsi le leng monna ya ngolang dikoranteng ha dutse a le mong o fihlelwa ke dipotso tse ngata o dutse a le mong ho fihla dipotso empa potso ileng ya dula pelong ya hae le maikutlong a hae ebile potso ena bothata bo kae lefatsheng matsatsing ana ha qeta ho botsa potso ena o e romela ho setsebi GK ya mo araba o re ho yena potsong eo e butsitseng jwalo ka moqolotsi wa ditaba hore bothata bo kae lefatsheng hona jwale ke tla lokela ho araba monna yenwa GK ya botsa mpotso GK ke yena neng a botsa potso o e botsa setsebi se seng ke tla o fa lebitso la setsebi sena ha lenaneo ntse le theteya o re bothata bo kae lefatsheng ke potso e le nngwe fela ileng a e botsa ha ke re fumane hore na ha a rajwa karabo e ba e feng momamedi ke kopa o mamele mona ba mo qoqela ka batho ba bane ya mo arabang o mo araba ka pale o re butle ko fe pale ya batho ba bane o tla pale ena e reng o re mang le mang e mong le e mong ha ho mang o mo araba jwalo ha bua le yena o re ke tla o fa pale ya batho ba bane bona bana bao ke qetang ho bua ka bona hona jwale o re tsatsi le leng ho kile hae ba le mosebetsi o neng o lokela ho phethwa e le mosebetsi wa bohlokwa haholo e le mosebetsi o hlokolotsi haholo ha koptjwa man le mang ha koptjwa bohle hore ba phethe mosebetsi ona batho bana kaofela ba ileng ba koptjwa ho phetha mosebetsi ona ba hopola hore ho na le e mong ya tlang ho etsa mosebetsi ona
ho na le e mong ya tlang ho phetha mosebetsi ona. E mong le e mong a ka nna ho etsa mosebetsi ona, empa ha ska ba le a etsang mosebetsi ona ke batho ba bane bana ba o ko fang bona. Ke itse mang le mang, ka re e mong ya ba ke re e mong le e mong ya ba ke re ha ho mang, ha ona motho. Batho bana ba bane bana ba fuwe hore ba phethe mosebetsi wa bohlokwa. E mong a halefa ha bohloko hobane mosebetsi ona e ne ile wa batho bohle, e ne le wa batho kaofela. E mong yena a halefa bohloko a re mosebetsi ona mostane a tjho ba tjho jwalo ke wa batho bana kaofela. Jwale batho bana le bona moo ba leng teng ba hopola hore e mong a ka nna etsa mosebetsi ona. Motaung o reng jwale? Yo, Moramaine ke a kgola wa nkutlwa e re ke tle ke ye mabenkeleng ho Makgulong A Matala ke o fa pale ya batho ba bane. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ke o fa pale ya batho ba bane. Pale ena ke ya batho ba bane. Motho ena o botsitse potso hore ho etsahala eng lefatsheng mona. Bothata bo kae ka re wa Afrika Borwa? Ha ba mo araba ka pale. E mong a utlwa bohloko a re ko bane mosebetsi ona ke wa mang le mang. Jwale batho bana ba neng ba fuwe mosebetsi ba hopola hore ho na le e mong ya ka etsang mosebetsi ona. Enwa ya bitswang ha hona motho, ha hona mang, yena a bona hore ha hona motho ya ka etsang mosebetsi ona. A elellwa hore mang le mang ha ka etsa mosebetsi ona. Itse ha e felella pale ena e felella mona. Man le mang a blame e mong a blame enwa a reng ha hona motho, ni enwa yena a tsamaya a botsa e mong. Yaba bothata bona bo fetoha papadi ya o blameana. Yaba bothata bona ka o ya ka pale ena bo fetoha bothata ba o blameana. Wa ske haeba le yang kang boikarabelo, wa ske haeba le yang kang boikarabelo ho hang. Mongodi wa pale ena ha ona motho a mo tsebang. Bothata bo leng teng ke eng lefatsheng? Mosebetsi ha ba mo araba ba rufuwe batho ba bane. Mosebetsi ile wa fuwa everybody, more somebody, more anybody, more nobody.
ba fuwa batho bana ba bane. Everybody yena hopola hore somebody o tla etsa mosebetsi. Somebody yena re anybody a ka nna etsa mosebetsi o. Nobody yena ra. Itsuwa kwetse nna. Yaba bothata bona kaofela bo fetoha papadi ya ho blameana. Man le mangalla kanyeo, mangalla kanyeo, mangalla kanyeo, mangalla kanyeo. Kana ko eo. Kana ko eo. Ho patwa bana ba batho. Kana ko eo. Bana ba batho ba betwa. Kana ko eo. Bana ba batho ba bolawa. Kana ko eo. Bana ba batho ba shwa bohloko. Bana batho bana ba le bane bana ba fuwe mosebetsi. Ya ba bapala papadi ya ho supana ka menwana. Ntate Maine ka re nka tla ho wena hona jwang. Ya ba ho bapalwa papadi ya ho supana ka menwana. Eno a super yan, eno a super yan, eno a super yan, eno a super, eno a super. King, ho etsahala eng? Ho etsahala eng? Se guys thiba-thibane se kileng sa thibela sehlopha sa Orlando Pirates. Mang o tla supa enwa, yena o tla supa enwa, yana o tla supa. Kore, ntwena e fetohile papadi. Papadi ya ho blameana. E fetohile papadi ya ho supana ka menwana. Afrika Borwa o ya kae? No mamediri ya kae, monna o isa Afrika Borwa kae? Dr. Monroe ha bua ka monna. Ho ye nngwe ya dibuka tsa hae. O re ka hara bothata bo bong bo makatsang ka baka la monna. O re ka jeno monna o le shano. O re monna o le shano. O re monna o ya rera. O a plota batho ba bang. O re ka jeno monna o ya utswa. O re monna o le tsoho ka jeno o ya utswa. O re ka jeno monna ha mamele. O re ka jeno monna ha na taba, ha kgathalle hore mang utlwa bohloko. Ngwana o ya sekolong hoseng wa ngwanana wa le motse robedi. Maemo a pesa uniform ngwana o ya theoela o ya sekolong. Ka letsatsi le hlatlamang mmae ha re wa mo hlapisa o mo kenya metsing, ngwana o ya hana hore mme mmae ha re o tsamaisa metsi mmeleng wa hae. Jwalo ka tlwaetse mo hlapisa e le ngwanana a lokela mo hlapisa dikarolo tsena kaofela. Ngwana o ya hana walla. Mmae o re ho entse jwang? Ha mo sheba, ha mo nka mo isa ngakeng, mathata a hlahetse ngwana. Ngwana o ile sekolong ke mang? Monna. Saentse di haiya ho le siya ngwana wa lemo tse robedi. Mang o tla blame? Mang o tla blame mang? Mang re tla blame? Re tla blame. Re be re blame le sona skolo. Re tla blame. Re be re blame le hore ha ona di security skolong. Re tla blame. Re blame hore ma teacher. Re tla blame. Re tla blame principal. Re tla blame dithethefatsi. Re tla blame hore mang o rekisetsa bana dithethefatsi. E fetoha papadi ya blameana.
Maine o ka ihle monna e ka reng ka obe letsatsi le letsatsi maponisa tla hlaha a fane ka ditlaleho televisioneng re tshwere batho ba 822 re tshwere batho ba 844 re tshwere batho ba hey Afrika Borwa o ya kae ha ona motho ya hlompang bophelo hona jwale ha ona motho o kenelwa ha hae ka tlung Ntate Maine ke a botsa Ntate Maine ke a botsa e reng buka ya dibuka e reng buka ya dibuka re ya kae eno GK ha botsa motho ya tsebang o mo etsetsa pale o mo fa pale ena o mo fa pale ya batho bana bo somebody everybody anybody le nobody o mo fa pale ya batho bana ba bane ba o qetellong ba ileng ba qetela ba se ba supana ka menwana hore nyeo tshwantse bo yeng nyeo a etsa in tshwantse ba ye ka jeno re a supana ka menwana setšhaba tshwantse be se thiba dithethefatsi tse kana setšhaba tshwantse be se a thiba ke batho bana ba jereng dithunya bosiu le motshehare setšhaba e mongwe a re mpa maponisa tshwantse ba etse e mongwe a re mpa molao ona o senyekgenyekge haholo ke tswekera e mongwe a re wena nkosi uyazi ke jumbo ya re binela mpinene matla ke tlo lata ntate moruti Maine hona jwale ha ke etsa tjena ke a molata metsotso e meraro pele ho hora ya borobong pele ho hora ya 10 re ya kae ai ska etsa jalo hle monna Mike o etsang ha o etsa tjena moraba kamela o etsang ai e re tle kutlwe moruti Maine mo fokeng dumela and it wala e re keleke mo fokeng wa ka hape kwano mona Ntate moruti Maine dumela Ntate Matau khotso mo fokeng wa ka Whoa ha Maine Hey ai ngwana chifi Bothata bo hokae mo fokeng e motle lefatsheng mona hallelujah ke potso eo re mathang ka yona o seng hona hallelujah bothata bohokae Ntate Matau e seng hore ha re bone hai man e seng hore ha re utlwe empa potso e re nang le yona bothata bokae bothata bona Ntate Matau nane o lena le fupere kholotso o seng hona hallelujah le kholotsa momamedi e mong le e mong hohle malente bothata bohokae haiba o no hokaetsahala Ntate Matau ne ke tlo re o seng hona re ke re tswe re eme mapatlelong hallelujah ye mong le e mong a eme strateng seo a dulang ho sona bua Maine hle monna jwale re tle re tswe ka matlo ka o fapana yes o sa kgathaletse boholo ba ntlo ya hao oh yes o sa kgathaletse maemo a thuto kapa botebo ba pokotho ya hao ka jwale e re ha re eme mapatlelong kapa re eme diterateng eba re botsana potso ena kaofela ha rona bothata bo hokae bothata bo robetse kae hantle tsietsi hokae tsietsi o ka Ntate Matau ntumelle hore ke re khalo ke potele ka mona potela nda e re ha ke potela
eba re serenyoloa ka pale ena ya monna eno ya bitswang GK. Yes, hallelujah. Monna ya nang le dipotso tse ngata pelong ya hae. Oh, yeah. Mehopolo ya hae ntate Motaung e rwalletse ho na le dipotso tse ngata tsa ipotsang tsona empa ka hara dipotso tse ho na le potso e le nngwe e akaretsang dintho kaofela. O ya ho setsi, o ya ho ya tseba, o ya ho ya na le leihlo la boraro ya senga ile a bona dintho ka pele. Ha botsa hore hantle bothata bo hokae. Hallelujah. Potso ena ke potso ye re botsang ntate Motaung, mohlomong rona re botse setsebi sa lefatshe lena, re shebisitse hodimo, re phetla lehodimo, re botsa modimo re re ntate bothata bo hokae. Ntate bothata bo kae? Ntate be tsietsi ya rona e hokae na? Mme ntate Motaung re pale ena ha mo araba setsebi o mo araba ka batho ba bane. Ha, Moramain. Mang le mang, ye mong le ye mong, ye mong ntate Motaung e arabuwa ka batho ba bane. Hallelujah. O re mohlamonane mosebetsi o no le moholo, Oi, hey, hey. tshebetso e ne le e kgolo. Jwale ha hlongwa pitso ye reng re tshwanetse mohoma o kene masimong. Mang le mang Manlem. sa khathalletse maemo, o sa khathalletse hore na ntate Motaung seemo sa motho se se kae kapa lebala la hae na le jwang. Mang le mang, Hodima hlometso mmedi ka morao ra leshome. Tswela pele Maine. mang le mang a nahana hore ye mong o tla etsa mosebetsi. Ai! Jwale ye mong le yena a pota sheba. Are hobane mang le mang a nahana ye mong o tla etsa mosebetsi. Maine, ema. Jwale mang le mang le yena ka enngwe ntate Motaung hore mpaneng ye mong o tshwanetse a o etse, e mong a re mpane mosebetsi ona ha se wa mang le mang kapa ye mong ke mosebetsi wa ye mong le ye mong. Akakata. Ntate Motaung jwale ho na le boitatolo mosebetsing ona, ha ona ya batlang ho ema ka maoto, ha ona ya batlang ho semalla hore mosebetsi o tswele pele. Assignment e tswile, ye mong le ye mong o bitsuwe hore tshebetso ke ena, empa jwale kaofela ba le bane, ba blameana ba le bane. Maine. Malebane jalo ntate Motaung ye mong hore empa ke nahanne hore mang o tla etsa, ye mong a re ha ene se mang a na tla etsa, ye mong o tla etsa, ye mong a re empa se mosebetsi wa ka ke le mong, ye mong le ye mong a ka na etsa, ye mong le ye mong a kgutlela morao a re empa mang le mang a ka na etsa. Jwale ha re tsebe mo re yang teng, re emeng a ile nngwe. Ntate Motaung tumelle ke shebe ka hara naha ya haeso e ntle. Maine. Afrika Borwa bothata bo hokae? Bokae? Bothata bo kae? Dintho di keke tsa dula di le tjena, re dula re etsa dipuo tsa ditshepiso tse sa kgorang phethahalo ho tsona, ho keke ha dula ho le jwalo. Bothata bo hokae? Re keke ra dula re na le di-commissione tse ngata tse re sa tsebeng hore qetellong di fella kae. Bothata bo hokae? Moruti Maine a kotle hape tlase mona. Bothata bo hokae ka motseng? Re a tseba, re a tseba hore na ke mang a ntseng a utswa thapo tsa motlakase, empa re thotse bothata bo kae. Ntate Motaung jwale mang le mang ntate Motaung o blame ye mong le ye mong, ya mong le ye mong le yena o blame ye mong le yena o blame mang le mang. O keke ha dula ho le tjena, tshwanetse re lokisa dintho. Ntate Motaung ke kena hohle metseng e re phelang ho yona. Bothata bo kae mme? Bothata bo kae ntate? Bothata bo kae ngwana? Moradi wa ka bothata. Ntate Motaung O tla Maine. wa tseba ntho ya o blame a etswa kae? O kakata. E tswa ntate Molarong. Jwale re a lokisa diphoso. Moruti Maine ya mahantle, Bua hantle. e re eme hantle lenaneo la Makgulong, e re ke re lokisa dintho tsa ntate moholo. Ho. Re ile ra re
re a noa a thinyane re noa hampe ra re ntate Motau re nka mokgwa ra nka o fosahetseng re se re le bukeng ya kgenese Hallelujah. bukeng ya kgenese momamedi jwale re supana ka menwana ye mong le ye mong o re mang a ka ba entse hona mang o re mpa hobaneng ha o re nna ke tshwanetse ke etse le wena o ka bontshe o entse ha ona ya batlang ho nka boikarabello ntate Motau ke bua jalo Yes. moruti re ke behelle ke pisi ya ka ya ho ba moruti tshebeletsong ya lesedi Yes. ke be moruti fela tshebeletsong ya Afrika Borwa Yeah. bonnete ke hore ha re batle ho nka boikarabello Kakata. ha ona ya batlang ho nka boikarabello re rata ho supa ka menwana e mong ha kena ofising o supa ya fitileng Yes. ya tlo kena ka morayo o tlo tla supa yena ya leng teng Oh yeah. ha ke tsebe na hobaneng re le setjhaba se jwalo se tla re ha dintho di tshwanetse di loke re tshwanetse re ne re supe lokisa tlohella ho bua Kaka. kgaolo ke ya boraro ba se ba jele sefate sa tsebo ya botle le bobe Tsama Maine tsama mfuke. Adama le Eva modimo o ba file molao ba ska ba seja Bona ba se ba se jele. ntate Motau ha re tla qala ho utlwa ka tsela ena ya di-restauranteng kapo mabenkeleng a dijo o na le ntho ene bitswang buffet ho bolela o kgetha ka mo wena o batlang Au so. jwale re thola tshimong ya Edeni Simunya ede. bona modimo na o jwang le ka ja difate tsohle empa ha e le sena So le ska ba la seja oh. le ka kgetha torfeye le ka ja apolkosi le ka ja apole perekisi ho tswa re na le batla ya mofuta o tswanye tshehla kapo e fubedu Ho, ho. le ka ja empa ning sena le ska ba la seja ntate Motau ha re tla qala ho utlwa ka bottomless re utlwile simong ya Edeni Kaka. modimo a re inwang ka tsela le sabatleng ho nwa metsi ana a phallang mona Woo. jwale re kgaolong ya boraro Kakata hle. seba jele sefate sa tsebo ya botle le botlo bona mathata ha hlaha ke hona ba ikelellwang hore ba fela Ba ikelellwa hore ba fe. nakwana kaofela ba ne ntse ba bona ba apere mpa mohla diphoso di hlahang ke hona ba elellwang hore ba fela A Maine. ha ba elellwa hore ba fela ntate Motau modimo ke mo ratela ntho e le nngwe le ha o ka ba wa etsa diphoso o sala morao Ha. le ha o ka ba wa hata hampe ha se modimo a o lebalang Hallelujah. le ha o ka ba ntate Motau wa ba ka thoko sedikadikwe sa ditaelo tsa hae ke modimo ya hopolang hore o yentse ka sepheo Hallelujah. Bibele se bua mantswe yana Oh oh. temana ya borobedi Kaka. kgaolo ya boraro e re jwale ba utlwa lentswe la Jehova modimo ha a tsamaya tshimong ka mantsiboya Hallelujah. ha o phodile Hallelujah. o bona na ba etsa jwang ntate Motau ba utlwa Ba utlwa. o seng ha ka jeno le ho na le ya leng ofising e phahameng ya utlwa O ya utlwa. mme ha benyaneng a sa utlwa boleletswe lenaneo lena a ka ithekela lona ntate Motau ba utlwa ya re ha ba utlwa Bibele bua mantswe ana re Adama le mosadi wa hae Hey. ba ipata hara difate tsa tshimo Ba ipata. typical Oh yes. ba tseba hore modimo o kopana le bona Hallelujah. mme ba tseba hore ke modimo ya hohle mpa ba ipatela ena Ah. ke utlwile ntate Motau o phenye kolla difaele o hula didokete ntho e ke batlang ho bolella yona ho tla letsatsi le tse patiweng di tla dula pepeneng Ah, ba ino ska tsho. ho tla letsatsi leo ntate Motau dintho tse re ntseng re di uka di tla dula hantle phatlalatsa Ah, ma- letsatsi leo monga tsona o tla tshwanela a ikarabelle yena e nempa le karolwana e le modi ngata haholo ho na le ya tla tshwanela a ikarabelle ba utlwa modimo a tsamaya tshimong empa ntate Motau Bibele bua mantswe yana Kakata. Adama le Eva
ba ipata ba utlwa modimo a tsamaya tshimong Oh. a tseba modimo o tlo batla bona Oh. bona ba etsa jwang ba ipata Ba ipatelang. ntate Motaung le Afrika Borwa ba ntse ba le teng ba ipata Hallelujah. mepotso yo o ba botsang gore na le ipatela eng Le- o ipatetseng ba bebe le bua mantswe yana ere ba tshaba sefahlego sa Jehova modimo Ba tshaba sefahlego sa Jehova modimo. temana ya borobong ere ya ba Jehova modimo o bitsa Adama a re ho yena o hokae A bitsa Adama ra Adama o kae? temana leshome re Adama a re ke utlwile lentswe la hao Ai, mme ke tshabile ka hobane ke fela butle pele Maine. A re ke utlwile lentswe la hao. Ke tshabile ka hobane ke fela. Bathong. ntate Motaung ha botsa hore na o tshabile ho itswe na o hokae O hokae? Adama a raba modimo o bua ka location O hokae? modimo ha re o reason hore na o hokae Au so. modimo batla ho thusa Adama o dutse hokae o batla hore na o ipatile bolalla modimo na hokae O hokae? Adama hore ke utlwile lentswe la hao tshimong Hallelujah. mme ke tshabile Ke tshabile ka hobane ke fela ka hobane ke fela. mme ke ipatile Hallelujah. temana leshome le nang le motso le mong e re Jehova re ke mang ya o tsebisitseng hobane o fela Ah, a mo botsa hantle. ke mang ya o bolelletseng o fela A e botsa clever. hobane nna mohla ke ne ke o siya tsebong ha ke a bua ka bofela Ah, eh. ke itse o je empa o seke wa ja sefate sa itse tse ding tsena tse ka bang dikete tse lekgolo o di je ke ba o bolelletseng Adama o fela Ke mang a itseng o fela Adama hobane ke wena a mpolellang hore o fela clever. Bua. modimo a mmotsa re na ha wa ka wa ja sefate se ke o laetseng ka ro seke wa se ja Ka temana ya leshome le nang le metso e mmedi taba yane ya everybody somebody anybody le nobody Au suka Maine. ya fihla ntate Motaung Adama a re Woo! mosadi ya o nnehileng ena hore a dule le nna Ha. empa mohla modimo a na mo fa yena ha ka ba moruti Maine a dima lentswe ha ka ba mo rejecta Hallelujah. mohla modimo a na mo tlisa ho yena o ile a mo nka empa ka jeno lena modimo ha mmotsa ha o a ja sefate o utlwana o reng Bua. a tshwanetse a re ntate ke jile Hey, hore mosadi ya o nnehileng ena o lla ka mosadi jwang? blame mosadi wa hae O blame mosadi jwang? e re ke o bolelle taba ena ya o blame ntse le tele ka jeno lena ntate Motaung Ka Maine. utlwe ye mong a re ha o tla mpona ka jeno lena ke nwa jwala tjena ke blame mosadi wa Ha o suka. ke re ke tlosa diware hobane ke tseba dintho tse ngata tsa di entseng Ah, ya montate Motaung ke motho wa mme re ha o tla mpona ke le tjena ke blame monna wa ka ntate Motaung jwale taba yena ya o blaimana momamedi tloho re tsamaye le wena lenanong la Makgulong everybody somebody anybody le nobody Oh yes, sir. ba blaimana Take them. ba blaimana hore Oh, ke ena ya mphileng hallelujah. ka ja ha ona moo ya faneng a mo hatelletse ebile ha ona mo ku utlwang bebele re e fa o ile re ha eba wa nrata o tla ja ntate Motaung ha ona mo ku utlwang teng hore o tshelletswe ke sejeso moruti Maine tlo kwa Bua. ha tshellwa yena o ne o a itshella Yena o jile. yena o jile Yena o jile. Ha hona mo e fa a hlailang hore o la mo qobella. O ile a mo hatella fatshe, o ile a mo khama, o ile a mo pitetsa kai le boteng a mo pitetsa khoneng ya le bota la Eden. Yena o jile. yena o jile tloela ho iphumula molomo o ntso re mang o jile Jetge o jile. o jile mpaena ha o itletse tsi o Jetge tloela o na ntso ya kwana le wena o jile tloela o na ntso re ba bang ba ntse o jile o jile. Jetge o jile.
ntate Motaung ka re ka be re etsa lenaneo le re le wena o jele le wena o jele le wena o jele hobane o blame ba bang hore ba o jele ntate Motaung hona le ba bang ba o ditulong ba tla tloha ka baka la ho ja moruti Maine ema hantle kakata o jele le wena o jele o bone ba bang ba le maphemphe wa ba pepesa hore ba jele dinawa thinyane wena o tshwetsena mafura o jele jathe iet o jele man o jele ntate Motaung ke rata o e beha jalo bane ha re ya mamela fela ke ba utlwang puo ya Sesotho le ba buang Afrikaans ya iet sarag o khotse mpa ebile e tshehla ya benya o jele jale potso ke hallelujah Maine hallelujah wow ah ntate Motaung o itse banna ba bane ba le bakae ane ba le 4 ke batho ba bane moruti Maine ke kopa nke letsetse le godimo fela ntate Motaung ke kopa ke letsetse le godimo ka nomoro ya 273 moruti wa butle pele nke letsetse teng 273 oh yes ya bobedi ya marena yes kgaolo ya bosupa re nka temaneng ya boraro 273 momamedi wa ipotsa hore na moruti Maine o tsama kae le ntate Motaung re se re le bukeng e kgolo ha o tshwere bebele ya hao momamedi o ka nna wa ya le rona bukeng ya marena page 329 329 ntate moruti mamela ke batla o fa sebaka sa hore o letsetse le hodimo e re kenyo le kodilo lena o tsebe ho kenya dinomoro tsa le hodimo tshwara hanyane fela ha ntse o letsetsa le hodimo kenyo le mona ka khola nomoro di kene le hodimong ntate Maine ha re ntate Motaung dinomoro se di fihlile le khepeke Makgulong A Matala 2 Marena chapter 7 temana ke ya boraro 2 Marena chapter 7 ke ho yona ntate wa ka re ka le temaneng ya boraro o bane re ntse re bua ka batho ba bang ha bo ho le banna ba ba le pera ba le bane ba ha Maine o etsang jwale ha ntate Maine re bua ka taba tsenne o reng ha bo ho le banna ba le pera ba le bane pela khoro ya motse ya banna ntate Motaung ba ka thoko ho motse ke banna everybody somebody anybody Maine anybody ka thoko ho motse fela bana le bothata bo bana le bona o bane bone ba bona bana le lepera mme ho latela tsela ya modimo a e hlodileng kapa tsela eo bane ba phela ka yona melawana e ne beuwe ka tsela ya boprista hore ba tla tshwanela ba etsetswe diahelo ka thoko banna ba bane hona le bothata mona ba bolellana ba re na re tla dula mo re be re shwena ke potso re botsang Afrika Borwa re tlo hlola maemong a re be re shwena kakata ntate Motaung dintho di tlo dula di le tjena bothata bona bo tlo dula bo le teng re be re shwena re tlo dula re ntse re blameana ntho ke ratelang banna bana ha ona ya blame ye mong ka lepera yo ha ona ya blame ye mong ka hore jale re bewe ka thoko ditenteng tsa ba lepera kakata banna ba dumellana hore ke nnete ba ka thoko empa hona le ntho ba tshwanetseng ba e oh yes na le ntho ba tshwanetseng ba etse ke kokota hohle ntate Motaung metseng ke kokota dikantorong ke kokota dikgwebong hona le ntho re tshwanetseng re etse banna bana ba rena re tla dula mo
re be re shena gona bana ba re o keke ha ba tjena e seng ka rona re mofuta o tlango ananela o tlango amohela status quo empa re tshwanetse re fetole maemo ba re ke nnete re ba le pera empa na re tla dula bothateng bo o lo kae Ha! Date Motang utlwa temana ya bona na e reng jwale o bona batho ba atamelang ba etsa jwang ba etsa ntho re bitsang di-scenario Ha re ka re tla kena motseng tlala e kgolo e teng motseng mme re tla shwela teng le ha re ka itulela mona le teng re tla shwa a re ke re yeng re itahleleng di-island tsa basiria ha ba re tlohela re tla phela ha re tla phela le ha ba ka re bolaya re tla jwale Ntate Motang banna bana ba etsa moralo wa bona ke ona kwa hore e banna ha re dutse mona scenario ya pele ko re tlosha mme ha re ka ra itiela diahelo le teng basiria ha ba ka ba re fumana ba tlo re bolaya Joey empa ha ba ka ba re tlohela jwale Ntate Motang keo ha ba ka ba re tlohella ra phela re tlo phela ha ba ka ba re tlohella ra phela re tlo phela ema ona temong Tate Maine ke ba le papatso ke ena Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Moramaine metsotso e 23 23 ka mora hora ya 10 lenaneo ke Makgulong A Matala a the tshebeletso ena ke Lesedi FM tswela pele Ntate Motang banna bana ba re jale a re ke re shebeng di-option tse re nang le tsona ha re ke re shebe ha re ka ra dula re tlosha haleluya a re ya basiria ba ka ba re thola re tlosha ai empa ha ba ka ba re tlohella re tlo phela amen e ba jwale ba etsa qeto bane ba kekebe ba dula bothateng bona ka ho sa feleng a keke Ntate Motang ye mong wa ba le pera bana hore ho bona banna beso ntho ena ha re etseng obane ke dumela hore keke ya thusa rona re le bane tlotswela batho ba ba molemo e ba bebele se bua mantswe yana e reng temana bohlano ha o phamisa kodilo lena re ebile ba tloa ka shwalana ba diahelong tsa basiria ha ha ba fihla nqalong ya diahelo tsa basiria ba bona o se motho teng haleluya Ntate Motang hoja
ba enwa ba nka teng silivera le kgauta le diaparo. silivera le kgauta le diaparo. Oho, sheba he. Ba ya dipata. Ai, ba di nka ba di pata. ntate Motau ha ke tsebe ntho ena na keng. Maine bua hle. Ba se ba na le di-offshore account ba pata tjhelete. Ba se ba pata. Maine. Ba pata mehlodi ya tjhelete. Ba pata jwale. Ho ska re ingolla bebele tsa mo bala bebele. A re a ingolla yona. Banka ba pata. E ba bebele sore. Ba boya ba kena tenteng e nngwe. Hallelujah. Banka tsa teng hape ba ya dipata. Sebetsi wa bona ba ntse banka ba pata. How banna? How ntate Motau. How banna? Modimo science mohau wa hore sera se tlowe. Se ba kenya leino ba le bana. Hey! Tima ine tlotwano tla qetelletse kene bothateng. Temana borobong ere ya ba bolellana jwang. Ya ba bolellana ba re. Ha re etse hantle. Ntate Motau nyeo ha ka ya fitla ho mallema. Yes. Ha re etse hantle. Ha re etse hantle. Ha re etse hantle. Ai, ha re etse hantle. Ha se yona. He batho. Ha re tlwele. He batho. Ba re letsatsi lena ke letsatsi la thabo. Letsatsi lena ke letsatsi la thabo. Re mpa re kgutsitse. Re mpa re kgutsi. Ha re dieha e ba ho sasa kotlo ye nngwe e tla re hlahela. Ha re tloheng hle re ye re tsebise ba ntlo ya morena. Bebele re baya. Temana ya leshome re baya. Ba memetsa ba lebedi ke kgola ne le Makgulong. Ba kgoro ya motse ba re be re ile di-island tsa Basiria ra fumana o se motho teng. O se lentswe la motho empa le dipere tse hulehilweng le diesele tse hulehilweng le ditente jwalo ka di be di dutse. Ba lebedi ba bisa. Me ba tsebisa ba ka tlung ya morena. Ntate Motau banna bana le hoja ba entse phoso. A ke re ba shebe ka leihlo le leng hona jwale. Moruti wa Ba re ha re etse hantle. ba se ba nkile dintho ditjhelete di gauta ba di patile. Re tlo e bua tsatsi le leng. Yena re tlo e bua. Ba re mpa ba nna e khona man. Re dintho tsa rona di hantle. Ha re etse hantle. Re etse hantle. Ha re jare le banga tsione. Ntate ka lebitso la morena Jesu re Ha. bua. Ntate thusa lenaneo la Makgulong. Ka tsela eo le sebedisang ka yona. Hallelujah. Modimo wa ka ha ona letho le re le okolang. Hallelujah. Hobane o re bitseditse hore re tlo tla ba molomo wa hao. Amen. Ho tsebisa setjhaba sena tokoloho le bophelo bo nepahetseng. Amen. Thusa ye mong le ye mong wa rona hore lenaneo lena ha le fela re nke boikarabello mme re a rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste. Re a leboha ntate. Amen. O ntate Maine re a leboa. O buile ntho e kgolo a re nkile o ntate moholo Adama. Yo! Adama a lla ka mosadi. Adama? Modimo a sa mmotsa lo mmotsa hore na Hey! yena o sa lla ka mosadi. Ntate Motau. Mosadi ya o mphileng ha qetile o ya motho empa hore Adama o na bile a arabisana le Modimo. Mosadi eo o mphileng yena. Ntate Motau ke motho a moholo nke ke ka ho stone. Na Adama o na batla hore ho Modimo ko wena a tlisitse mosadi enwa. Bona jwale ke o kae ka baka la hao morena. Antle o blame Modimo. Hey! Blame Modimo ro jana wa skampa mosadi. O tliswe ke wena mona ne ntse ke iphelela ha monate mona. Hona ntho tse ding tse re tlo di etsa Adama. Jwale ntho e makatsanya empa o sa jele. O jele sefate sa tsebo ya botle le bobe. O jile. Atre ia di stouter ntate re ke Ntate kwale. Motau. E kwale. A re fe Modimo sebaka. Amen. Amen and amen and amen.
mora Maine ke a leboa wo lenaneo lena o ka iphumanela lona ke la hao